xiab ploj yom, peb yuav pais no. Hnub no ces peb yuav pais no. Peb ntev ces tsis xav noj na, ces noj peb mus noj no. Peb mus ke os. Peb mam li mus saib, mam li mus saib no. Ces lawv twb ua ntej tag los ces tsis lawv tus tub thiab, tsis ob tug noob lawv qab thiab, ob tug ua ntej no xwb no. Ces noj ntses ua si no thiab, ces peb ua si thiab, peb ua si ntau ntau qhov no. Tej lam no rau kheej pab noj xwb os, lawv muaj chaw ua si ntau ntau no. Yog peb tuaj mus nram Nplog no, ob lub ua ntej no ces yog ob tug nyab nkawd no, tug nyab thiab ob tug dab laug nkawd. No ces peb sib yaum tuaj mus ob peb leeg no, tuaj mus ob peb leeg mus nram Nplog pais noj ntses no. Es nrog peb mus, nrog peb mus ua ke no. Kev ces phem phem li no xwb no, nyob khej pab noj ces tsis muaj cov kho. Txoj no yog lawv txoj kev mus teb lawm xwb no. Nqis hav thiab phem kawg nkaus li no na. Tsam no ces peb coob coob lawm no, peb coob coob tuaj sib caum tau ua ke lawm ces peb yuav pais noj ntses ua ke no. Kev phem npaum no los tuaj coob npaum no thiab na. Hmoob txoj niag kev os, phem tiag tiag na. Phem npaum li no los peb tuaj coob npaum li no thiab na, tseem tshuav yog lawv rau leej ua ntej thiab no. Peb ces ua teb me ntsis tiav dog dig lawm thiab ces tuaj mus noj ntses, ib hnub mam rov qab los mus ua na. Lub neej no yog khwv li khwv hauv lub luag teb xwb ces tsis hais koj hais kuv los yeej tsis xav khwv na. Khwv khwv los yuav tsum muaj lub sij hawm mus ncig thiab es thiaj xav khwv na. Cov phooj ywg sawv daws leej twg ho tsis tau mus ncig los khwv es ua ib pheem peb tag yuav tau coj yus tus niam tsev thiab tus txiv tsev mus ncig thiab na. Txhob cia es nyob rau hauv lub luag teb xwb no. Kev phem heev no. Peb ces nws tuaj mus pawg peb lug li no na. Mus li cas los muaj li no. Peb tuaj pom Hmoob pom Nplog tej pob kws ces txhawv lom zem li no lawm no, tab sis tsis tshav ntuj ces ntuj tsis los nag li, ces zoo nkaus tuag zom zaws lawm thiab. Xyoo no ces ntuj tsis los nag li ces zoo nkaus tsis tshua muaj pob na. Zaum pem zas li no twb txhawv zom zaws lawm. Txhawv zom zaws li no los na, cov phooj ywg. Toj roob hauv pes ces kho siab heev os. Hnub no los lub ntuj nim huv si, tshav kub kub, muaj huab dog dig na. Zoo li no xwb os, pob kws ces tsis zoo li no, xyoo no na ntuj tshav dhau lawm. Ces peb mus qhov no ces nqis poob rau hauv kwj ha, ub, kis kwj ha hauv ces peb txog lawm zos lawm na. Nyob hauv no, txog nplog cov zos nyob li no, nyob pawg pem lug hauv no lawm no, tsuas nyob raws dej xwb no. Li no na, ua los ua teb ntau, lub zos nyob raws dej xwb. Tam sim no nres peb rau txog no na, peb tseem tuaj nres sib tos no na, cov phooj ywg. Yuav tsum tau coj yus tus niam tsev thiab tus txiv tsev mus ua si li no thiab na, thiaj qhuav khwv na cov phooj ywg na. Peb ces tuaj pawg pem lug li no na, peb tseem tuaj noj ob peb diav mov dej ces, noj peb diav mov dej ces mov dej xwb xwb nkaus li na, ces peb noj mov dej me ntsis ces peb yuav pais. Nyob zoo, noj mov qhuav na, noj mov qhuav twb tsis muaj dej ntxuag thiab na. Las cov tuaj noj ntses xwb na. Sab tiag tiag na. Nyob zoo na, xis xis tawm los tuaj tib si na. Txoj kev ces kuv yeej thaij thaij rau nej saib ua ntu zus tuaj, nej yuav tsum pom tias phem npaum cas tab sis mas kho siab npaum no na. Npaum li no na. Tab tom tuaj noj ib nyuag peb diav mov qhuav ces peb yuav mus lawm nram Nplog zos na. No, peb sib tuaj zom zaws li no no cov phooj ywg no. Los tuaj zom zaws li pem no no, li qhov nej pom pem no lawm. Cuag li tuaj mus noj ib rooj tshoob, tab sis yog peb tuaj mus noj ntses xwb na. Coob npaum li no na, ho kuv thiab. Thaiv tshav kub xwb os. Ces lawv muab ntej zom zaws li no. Peb tuaj mus zom zaws li no na. Nrog peb mus kev no, peb nqis rau nram Nplog zos. Tuaj txog li no lawm no, tuaj txog hauv Nplog zos lawm. Zaum no ces tuaj thawj thawj zaug xwb no, cia seb lawv yuav coj peb mus qhov twg os. Seb lawv cov me xiauj thiab phob xiauj no qhov twg no. Ces caum saum rov qab xwb na. Tsis paub saum rov qab cas li na, tseem ua ib co nyob saum no. No, pab pem lug li no na. Zoo nkaus pais rau nram no, lawv coj nqis rau nram no ces yuav tau nqis mus nram no thiab, vim pem kuv tsis tau paub na. Ces pab lug li no na, ces lawv kuj nyob tos peb coob kawg nkaus li no. Nws muaj poj niam txiv neej, lawv nyob coob coob kawg nkaus tom no na. Yog mus tom no ne, lawv nyob coob coob tom peb na. Txog ntua li no lawm na. Sim no ces xav pais di. Tam sim no ces peb tej zaum pawg lug li no na, cov Nplog los kuj muaj thiab. Lawv tab tom tsaws ib taub cawv rau tom no rau peb haus ua si na, haus ua ntej mam mus noj ntses na. Npaum li no na, los yuav los zaum li no. Yog haus cawv na, los yog haus cawv pawg pem li. Au le, au le. Chơi cả nắng điệu nữa. Kuv muaj moj los ho kiam xwb hais li no xwb. No xwb kiam xwb xwb. Keej li tiag na. Keej laiv, keej laiv. Keej li tiag li. Hais li tiag li na. ຜູ້ຊາຍກິນເຕັມນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ຖຽງນະ ເຮົາເປັນຜູ້ຊາຍນະ. ເດີ ບໍ່ຊ້ຳດຽວ ຈັກໜ້ອຍຜູ້ຍິງອັນນ່າ ຊິໄປນຳເຮົາບໍ່ໄດ້ ຈັກໜ້ອຍເຮົາຊິໄປອັນນ່າ ເຮືອນນີ້ບໍ່ ເຮືອນເມີຫັ້ນ ແລ້ວກໍບາງເທື່ອເຮົາຊິພາໄປກິນປາຢູ່ຫ້ວຍຢູ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ມາລົງຫ້ວຍນະ. ໂອ້ ນ້ຳນີ້ນ້ຳເລິກ ລົງໄດ້ເນາະ. No ces phob xwm los haus rau peb no. Zoo no, no ces yog peb cov poj niam haus xwb na. Tus me xiauj no tos peb los saib nws ces peb haus na. Ub, npaum kheev kis tso thwj npaum hub. Pov qab. Muab diav, muab diav, muab diav. Nyab, nyab los haus kiag nyab. Ib pliag nyab zoo los wb mam haus los laiv. ຫຼາຍເທື່ອມາຢາມລະໄດ້ກິນອັນນີ້ ເຮົາບໍ່ກິນບໍ່ຮູ້ເດ້ ຖ້າມື້ມາເຮົາມາ ເຂົາບອກ ຖ້າພວກເຮົາກິນເຮົາບໍ່ຮູ້ກິນຈັກໜ້ອຍ. ມາຢາມແມ່ສ່ຽວນີ້ ແມ່ສ່ຽວອັນນີ້. ມາຢາມແມ່ສ່ຽວນີ້ເດີ. ດີອົກດີໃຈທີ່ອັນມາຮອດບ້ານອັນພຽນມວນເນາະ ນີ້ກໍອັນແມ່ສ່ຽວຕ້ອນຮັບເຮົາດີຫຼາຍເດີ ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ມາກິນນຳກັນ ນຳກັນເດີ. ເຮົາເນາະ ເດີ ເຮົາເກັບນະ ເຮົາເນາະ. ເກັ່ງດີເຕຍເນີ ເກັ່ງດີເຕຍເນີ. ໂອ້ ວິໂລ ວິໂລ ວິໂລເນີ. ໜ້າກິນກ້ຽງມັນວ່າບໍ່ເຄີຍກິນ ກິນປານນັ້ນລະບໍ່ ພວກກໍຊິກິນປາເລີກະລະ. ໂອ້ ສອງຄົນຈອງໜຶ່ງ ກິນນຳດຽວ. ນີ້ລະມີຜູ້ທ່ຽວຫຼາຍຄົນມາຢາມລະໄດ້ກິນແລ້ວ. ກິນເພາະວ່າເພິ່ນມາຢາມເຮືອນເພິ່ນວ່າກິນດີເລີຍ. Haus na, seb yuav qab li cas na. Txhob qab saib na, seb yuav haus tau npaum li cas. Puas qab? Qab qab qaub los? Haus tiag tiag na. Ces yuav los haus cawv no, haus cawv xaws na. Thiaj thab ib haus kiag, keej keej na. Keej tiag, keej tiag, nqus kiag, nqus kiag kom nqig, nqus kiag mas. Keej tiag no, nqus kiag, nqus kiag tsuag tsuag. Keej tiag no. Ob tug sister no na. Keej tiag tiag yom. Puas qab? Puas nyiam haus? Haus dab tsi? Haus cawv xaws na, hnub no peb tuaj ces haus cawv xwb na. Yog hais tias leej twg nyiam los saib kuv tau na, kuv mam coj nej tuaj saib cov me xiauj no na. Tus noob xaum no, noob xaum thiab Naj Cab nkawd haus na. Ntawm no ces peb los ntawm me xiauj Muas yom. Cam Di os. Me xiauj ni no peb los tus me xiauj no. Ub, keej lais keej lais. Tus me xiauj no kis laub hais ni ua keej lais no. Mi nyob mi lub nuav has koj. Txiv. Haus kiag, haus kiag, haus kiag keej keej na, thiaj kho qhov peb coj tuaj no no. Keej keej keej, xuas mas lawm. Tsis zoo nqus kiag kom ib qhov ncauj ib qhov ncauj mas nqus. Ib qhov ncauj ib qhov ncauj. Tsis tau, wb tsis tau, hau ib qho kom nqig kiag ces, hau kiag ib qho kom nqig ces txhab ne. Laib os, wb laib os. Phoj di laib os wb. Laib os. Keej lais, keej lais. Tau qhov muaj kis los hais kis kis. Xais khees. Xoom coj na koj na. Tus me xiau. No, no yog peb cov me xiau haus na. Me xiau los haus keej tiag li. Nyaab nyaab. Me xiau niam. Kis me. Kis nte, thaaj kis thaaj npwj koob nte. No ces yog cov me xiau haus na. Keej lais, keej lais, keej lais. ສາວມີສາມຄົນນະ ຄືວ່າມື້ນີ້ມາບໍ່ເຫັນອ້າຍເບົາເລີຍ. ບ້ານນີ້ບໍ່ມີອ້າຍເບົາເລີຍຫວາ? ມີເດ້ ມີຫຼາຍກໍ ເປັນຫຍັງມື້ນີ້ບໍ່ເຫັນໜ້າເລີຍອະ? ຜູ້ບ່າວອະ? ຮູ້ກໍ ເຂົາຮຽນ ມ.4 ມ.5 ເລີຍເດ້. ມ.3 ມ.4 ເລີຍ. ກິນເລີຍ ກິນເລີຍ. ໄດ້ເຮົາ ກໍທອດຈໍນີ້ກໍເຮົາກຽ ເຮົາກຽໃຫ້ເດ ໜູຈີນ ໜູຈົວຈ້າ. Tus tho peb yuav txhab ob khob rau tus aib no, tus tho peb lawv npluag qhov lawv keej. Haus kiag mas, haus kiag kuv thaij, haus kiag keej na. Nqus txhob tso li, koj siv siv zoo nqus ib pas ib pas ib pas ib pas ib pas ces thaum twg tus aib ntawd hliv tas khob dej ntawd ces puv puv koj ces koj txhob haus. Xab nab me aib, coj diav coj diav. Xab nab me aib. Rau, rau kiag kom puv no ces yog tas khob no ces cia tus aib haus. Tsis yog na, ib yam tias koj kom tsis haus kom tas khob dej no rau puv no ces xab nab xab me aib. Mas me aib, mas me. Ntsib txhob haus los. ເອົາຕຶ້ງ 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 ຄົນນີ້ເປັນຂອງອ້າຍແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນຂອງນ້ອງສາວເດີ. ຜູ້ລະເຈົ້າ ຜູ້ຍິງນີ້ເຈົ້າດຽວ. ผู้ชายไม่ส่งจอด มา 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 บอก ผู้สาวนี่กินแล้วได้เนาะ เอา กินแล้วแล้วส่งจอด มา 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 เอาให้น้องไว้ ไอ้ เอามา มา มา เออ นี่เป็นของไอ้แล้ว กินเลย กินเลย Tom no ces yog peb yuav npias tuaj rau cov aib cov no thiab na. Cov phob xiaj tom no na. Meej Koob de. Peb yuav tau ob daim npias no tuaj saib na. Cov phooj ywg, nyob nyob ces los saib kuv, kuv mam coj nej tuaj saib cov phooj ywg nram no ຂອບໃຈຫຼາຍຈຸ ຂອບໃຈນີ້ເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ທີມສາມໃນປີເກົ່ານີ້ ສຳລັບປີໃໝ່ນີ້ເລີຍ. No ces cov ntses lawv pais ntaus ces peb tsis nrog lawv pais ntaus no, tab sis lawv muab coj los ua laij ntses hau, nrog kua quav ntses, txhua txhua ces peb yeej noj ntses xwb no. Cov phooj ywg zoo no ces yog ib tug poj niam. Lawv tab tom muab ib tug ntses npias. No ces yog txiv neej na. Txiv lug ces yeej noj li no xwb no. Kees nrog rau kua quav ntses na. Kees pas nab muaj. Ntses hav zoov. Tham mas xas de. Tam sim no ces peb yuav noj lawm no. Lawm no ces peb yuav noj. Cov phooj ywg no, tiv tam na. Peb coob thiab lom zem npaum li no na. Lom zem thiab tshaj plaws li xyov thauj puas tau kuv pais tsev na. Ntawm no, li no xwb ces kuv yuav pais haus npias lawm na. Tus ni le, ເມຍທີ່ໃຈດີ ຕ້ອນຮັບເຮົາດີຫຼາຍເດີ ຈຸແມ່ສ່ຽວນີ້ນະ ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍເດີ. Nyob zoo na, haus npias na, hnub no kuj yuav tias zoo siab tshaj plaws yog. Xws li tias tus nres kiag ntawm no kuj yog ib tug niam tsev siab zoo thiab. Haus na, npias na. Tuaj ntsib, peb tuaj ntsib cov xab hais nyob rau nram Phiaj Muas no yom, kuj yog tias zoo siab tshaj plaws li thiab. No peb tuaj lom zem kawg nkaus na. Tuaj nrog lub xam nyoos, tuaj nrog lawv tus niam tsev thiab tuaj nrog tus txiv tsev siab zoo thiab yom, kuj sawv daws tuaj ua ke thiab. Xws li tias tuaj ib khub ib khub hnub no kuj yog zoo siab kawg kiag yom. Peb haus ntau kawg nkaus li ib hnub no ces kuj yog tias haus ib hnub no nkaus. Peb cov wb cov noob no los kuj yog tias qau kawg nkaus li thiab tab sis yeej tseem nyob khov kho li qub. Peb tuaj ntsib cov xab hais Nplog nyob rau Phiaj Muas na. Kuj yog tias haus cawv dawb los haus, haus npias pooj los haus, haus laub hais los haus npaum li thiab no, laub hais no na. Dwb tas li thiab ces sab kawg nkaus li na, tab sis cov no yeej tseem tau thiab. Kuj yog tias cov xab hais no lawv kuj yog siab loj kawg nkaus li thiab yom. Tam sim no ces lawv tsa cov npias pooj no ces kuj yog tias haus laub hais ntau kawg nkaus los lawm yom. Tsam no qau dhau os, thaij ntshe co li co xwb los tsis pom li os. Li cas los ntshe tau thov txim ntau ntau rau tus thaij thiab na. Kuj yog qau kawg nkaus li, kuv lam thaij xwb xyov kuv ntsia zoo li cas li. Peb sib cog mus nrog lawv noj mov na yom. Noj mov ntxuag ib yam zaub qab tshaj plaws xws li tias nqaij ntses. Noj mov na tsoom phooj ywg sawv daws na, los nrog peb cov wb los sis cov noob lawv noj mov ua ke. Xws li tus ntawm no, ob tug ntawm no kuj yog tias niam tsev siab zoo thiab yom, xws li muaj lub siab dawb paug hnub no thiab ua pluag mov pluag zaub huv si tos rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj noj thiab ces sawv daws nrog peb sib cog mus noj ua ke yom. Txawm tias kuv thaij tau nyiaj tshee zog los thov zam lub txim ntau pub thiab yom, xws li tias kuj yog tias qaug cawv lawm thiab. Peb haus ib hnub no los tsis haus me lawm na. Xws li ob tug sib sib ncaj ntawm no, tus ncaj ncaj tus niam noj mov mus rau tus txiv tod kuj yog tias yog niam tsev thiab txiv tsev tuaj ua ke hnub no yom. Kuj yog tias cov tom lub zos Xam Nyoog tuaj rau khaub rau lub zos Phiaj Muas kuj yog tias tuaj muaj khub kawg nkaus li yom. Tuaj ib khub ib khub niam txiv na. Sawv daws sib cog mus nrog lawv noj ua ke na, kuj yog tias qab kawg nkaus li yom. Muaj xws li yog nqaij ntses los nqaij ntses kib los lawv ua pam lem thiab noj na. Kuj yog cov xab hais no lawv txawj tej tiag tiag li. Peb noj kuj yog qhav kawg nkaus li thiab. Qab tshaj plaws li na, tsoom phooj ywg na, sawv daws sib cog mus nrog noj na. Tus cob khoom xov tooj ces tus no kiag na, tus qhov ntawm no na. Xws li yog tias muaj cov xab hais no siab loj thiab yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb noj ua ke na. No yog hnub lom zem na. Lom zem tiag tiag li na, tsam no tib co qub lawm ces. Cov noj mov los tseem muaj na. Cov noj mov los tseem muaj na. Cov noj mov ces tseem muaj pag pes lug li no, ho cov ua si tom no los yeej muaj lawm. Zaum no ces peb noj ntses tag lawm no, peb noj ntses tag ces noj rau plab lawm. Tag pag pes lug li no lawm no. Txog tau haus ntses na. Ub, kis pias ib las, qhov tsaim me xwb. Peb Xiau ơi, qhov tsaim na. Lom zem heev no. Lom zem heev li no, tam sim no tus tseem noj los tseem muaj na, tus noj los muaj, tus ua si los muaj lawm.